PT Pelindo Persero Regional Kalimantan kembali menyalurkan bantuan hewan kurban kepada warga Banjarmasin. Penyaluran hewan kurban dalam rangka memperingati Idul Adha 1443 Hijriah ini dilaksanakan di halaman bagian belakang kantor Pelindo Banjarmasin, Jalan Barito Ilir, Banjarmasin Barat, jelang tengah hari, Kamis 7 Juli 2022. Penyerahan 12 ikung sapi wan 15 ikung kambing ini secara simbolis dilakukan CEO PT Pelindo 3 Regional Kalimantan. PT Pelindo Persero Regional Kalimantan kembali menyalurkan bantuan hewan kurban kepada warga Banjarmasin. Penyaluran hewan kurban dalam rangka memperingati Idul Adha 1443 Hijriah ini dilaksanakan di halaman bagian belakang kantor Pelindo Banjarmasin, Jalan Barito Ilir, Banjarmasin Barat, jelang tengah hari, Kamis 7 Juli 2022. Penyerahan 12 ikung sapi wan 15 ikung kambing ini secara simbolis dilakukan CEO PT Pelindo 3 Regional Kalimantan, Paris Haryoso. Satu, dua, tiga. Satu, dua. CEO PT Pelindo 3 Regional Kalimantan, Paris Haryoso, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kegiatan pembagian hewan kurban ini rutin saban tahun dilakukan, bahkan tahun ini hewan kurban nang dibagikan meningkat dibandingkan tahun-tahun sebelumnya. Paris Haryoso memadahkan, hewan kurban yang dibagikan khususnya pada warga di wilayah sekitar pelabuhan ini adalah sebagai bentuk kepedulian Pelindo kepada insan maritim, panti asuhan wan musola maupun masjid di Banjarmasin. Dalam rangka kurban kita ada 12 sapi dan 16 kambing dari Pelindo Group. Oke. Pak, tujuannya dalam apa ini, Pak? Untuk masyarakat? Ya, untuk masyarakat dan musola di sekitar lingkungan pelabuhan. Ini rutin nggak, Pak, dilaksanakan, Pak? Rutin tiap tahun, agenda rutin tahunan dari Pelindo selalu mengadakan kurban. Bentuk kepedulian itu, Pak, lah. Ya. Ini hari yang keberapa, Pak? Kurban yang berapa kali sudah? Untuk kelompok apa aja, Pak? Ya, ini untuk masyarakat lingkungan, insan maritim, masyarakat sekitar, dan yatim piatu, panti asuhan. Nah, harapannya setelah hari ini penyerahannya apa, Pak, kepada Ya, harapannya semoga kita semua selalu diberikan nikmat kesehatan, kemudahan, dan kelancaran, dan diterima amal ibadah kita semua. Sementara itu, salah seorang panitia kurban Masjid Al Mukabis Banjarmasin, Abdul Malik, mengucapkan terima kasih lantaran sudah 4 tahun ini mendapatkan bantuan hewan kurban dari PT Pelindo 3 Banjarmasin. Abdul Malik merasa bersyukur lantaran seekung sapi yang disumbangkan PT Pelindo 3 Banjarmasin ini nantinya dagingnya bisa dibagikan pada warga di sekitar Masjid Al Mukabis nang berada di kawasan THR, Kelurahan Telaga Biru, Banjarmasin Barat. Dan mudah-mudahan untuk PT Pelindo Persero ini lebih maju lagi karena selalu bersedekah kepada warga, ya, dan bahkan tiap tahun hari raya itu membagi sembako. Pak, ini yang keberapa sudah pian dapat, Pak? Yang keempat ini. Empat kali dah, Pak, lah? Empat kali, ya, empat kali berturut-turut, ya. Empat kali. Sapinya selalu ukuran yang sama atau bervariasi, Pak? Ah, bervariasi. Tapi baru tahun ini yang besar. Ya, alhamdulillah ini nomor 2. Yang putih itu, Pak? Ya, ya. Itu berapa anu kilo, Pak? Ya, kira-kira kurang lebih 90 lah ini. Kiloannya. 90 kilo. Kita nggak bisa menaruh lebih banyak karena biasanya kalau kita beli, nah, kalau seperti ini bisa lebih 100 ini. Lebih 100. Karena biasa saya beli itu ya, ya. Jadi kalau agak kurang sedikit ini. Pak, cara mendapatkan kemarin kan gimana caranya, Pak? Nah, mengajukan proposal, Pak. Oh, proposal. Ya, proposal. Atas nama masjid. Atas nama masjid, Pak, lah. Ya. Terus itu didisposisi langsung lah, Pak? Iya. Jadi cukup sekali aja mengajukan proposal kemarin, Pak? Sekali aja. Lalu berkelanjutan, Pak, lah? Enggak, jarang ditolak kalau. Tapi pernah. Pernah ditolak lah, Pak? Nggak pernah, nggak pernah. Nggak pernah ditolak, nggak pernah ditolak. Kalau kita yang di sini, kalau dulu itu kan kita dapat sapi, anu, kambing, gantian, misalnya tahun ini ke sapi, tahun kemudiannya kambing. Oh, berarti ya. Digilir. Ya, alhamdulillah sekarang ini sudah 4 tahun tuh jalan sapi terus. Ya.